Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата Анатолий Ефимов ҫыравҫӑ, Афган вӑрҫин ветеранӗ. Паянхи калаҫӑва эпир Совет ҫарне Афганистанран илсе тухнӑранпа 25 ҫул ҫитнине халаллатпӑр. Анатолий Дмитриевич, хальхи вӑхӑтра та Афганистанра лару-тӑру лӑпкӑ мар. Унта Америка ҫарне илсе тухасси пирки ҫивӗч калаҫу пырать. Сирӗн шухӑша пӗлес килет. Афганистан хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек патшалӑх. Вӑл касман, касӑлман пуҫа та кастарать. Ҫавӑнпа та 18-19 ӗмӗрсенче унта французсемпе акӑлчансем ҫапӑҫнӑ. 20 ӗмӗрте эпир кӗрсе тухрӑмӑр ӗнтӗ паянхи кун американцсем. Афган халӑхне паянхи кун ҫӗнтерме май ҫук. Вӗсене хӗҫ-пӑшалпа хӑратаймастӑн. Вӗсем ирӗке юратакан халӑх, ҫавӑнпа та вӗсемпе ирӗклӗн, мирлӗ калаҫсан ҫеҫ мӗнле те пулин анӑҫу пулма пултарать пуль тетӗп эпӗ. Сирӗншӗн Афганистан мӗнпе асра юлнӑ? Афганистан ӗнтӗ вӑл икӗ енлӗ каллех. Пӗри суран, тепри ырӑ япала туслӑх. Афганистанра ҫапӑҫнӑ юлташсемпе пӗр паянхи кун та юлташлӑ. Тепӗр енчен вӑл питӗ пысӑк суран, мӗншӗн тесен Афганистанра питӗ нумай ҫывхатусем пулчӗҫ. Вот шӑп та лӑп паянхи куна илсессӗн 30 ҫул каялла, январӗн 27, 28, 29, 30, 31 кунсем пирӗншӗн, пирӗн ротӑшӑн, 395 полкри иккӗмӗш ротӑшӑн питӗ хаяр кунсем пулса иртрӗҫ. Январӗн 31-мӗшӗнче уйрӑмах пирӗн пӗрремӗш взвода персе пӑрахрӗҫ душмансем. Унта пирӗн Кена Заликиев, Нагдалиев тӗслӗхрен сержант, унтан Барильченко старший лейтенант, Мельник Вася тата ытти юлташсем пирӗн хайрӑн ҫапӑҫса пуҫӗсене хучӗҫ теп. Ҫавӑнпа та вӑл сӳнми суран маншӑн. Хӑвӑр пултарулӑхра та эсир ҫак темӑна анлӑ ҫутатса пыратӑр. Вот хӑш-пӗр кӗнекесемпе паллаштарӑр-ха. Ну, тӗслӗхрен, Сар Иван поэма-баллада вӑл Мамадыш районӗнче Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ каччӑ Иван Данилов ҫинчен. Вӑл сапер пулса вӑл пирӗн колонна пынӑ чухне, мина разминировать тунӑ чухне хаярӑн ҫапӑҫса вилчӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн умрах. Пӗччен минӑна кӑларса илнӗ хыҫҫӑн юлашки вӑйӗпе минӑна кӑларса илчӗ. Вара ҫав самантра юлашки пуля, душман пули ӑна пуҫран пырса ҫапнӑ. Вара юлашки кӗнекен те ман халь роман, дилоги леш тӗнчерен. Ятне ятарласа патӑм, мӗншӗн тесен эпир Афганистанра хӗсметре тӑракан салтаксем вырӑсла дыра, дыра теттӗмӗрччӗ, шӑтӑк. Ҫавӑнпа та вӑл шӑтӑка эпир леш тӗнчепе танлаштарнӑ, вут-ҫулӑм урлӑ тухма тиврӗ пирӗн. Чӑн та, пирӗн ротӑна уйрӑмах эпир батальонпа ҫапӑҫнӑ. Вара ҫав ҫапӑҫу кӗнекере ӗнтӗ вӑл 1982 ҫул пӗрремӗш кӗнеке «Таркӑнсем» ятлӑ патӑм эп ӑна мӗншӗн тесен хам ҫуралса ӳснӗ ялта ман Таркӑн ятлӑ. Иккӗмӗш кӗнеке вара вӑл ман 84-мӗш ҫул сӑнласа парать как раз паян халь шӑп та лӑп халь каларӑм ӗнтӗ, мӗн январь уйӑхӗнче мӗн 84-мӗш ҫулхи лару-тӑрусем, Ишкамышская операци, унтан Файзабад операци, Талукан операци, унсӑр пуҫне Паншер операци вара мӗн роман вӗҫленӗвӗ, иккӗмӗш кӗнекен вӗҫленӗвӗ Антарап ущельине пирӗн полк, батальон кӗнипе пӗтет. Унта вара тӗп герой ман аманать, килне таврӑнать. Ун пек хайлав ҫырнӑ чухне вӗт улталама юрамасть. Куракан, вулакан, суяна вӑл нихҫан та сире каҫармасть. Ҫавна кура вот хальхи вӑхӑтра Чӑваш драма театрӗнче ҫӗнӗ пьеса тухнӑ, эпир пурте пӗлетпӗр, «Судӑн илнӗ чыс» ятлӑ. Ун пирки мӗн калама пултаратӑр? Ҫак шухӑш сирӗн ӑҫтан ҫуралчӗ-ха вӑл? Шухӑшӗ чӑнах та кунта ҫак кӗнеке кӑларнӑ чухне типографинче пултӑм. Унта Валерий Николаевич Алексеев теекан редактор пур пирӗн. Ҫавӑ калать, Анатолий, пьеса ҫырса пӑх-ха тет. Паян кун те театрсенче пьесӑсем ҫукпа пӗрех тет. Вара эпӗ хирӗҫлесе тӑмарӑм, вара мӗншӗн юрамасть? Маншӑн вӑл ҫӗнӗ япала, ҫӗнӗ тема. Романа алла илтӗм теме пултаратӑм те кӑларнӑ хыҫҫӑн халь пьесӑна хӑтланса пӑхас-ха терӗм. Чӑнах та, вот сюжечӗ нумай шутласа лартӑм тесе каламастӑп, сюжечӗ чӑнах та питӗ хӑвӑрт килчӗ ман вӑл. Анчах та ҫырма хӑнӑхма малтан Николай Терентьевӑн материал произведенисене илсе уҫса вуларӑм, тишкертӗм. Унсӑр пуҫне интернетра Чехов тата ытти произведени вуласа тухма тиврӗ ман, видеосене пӑхма тиврӗ, ҫак спектакльсене мӗнсене пӗр уйӑх хатӗрлентӗм, вара ҫырма лартӑм. Ҫырнӑ чухне те, паллах, мана ку пьесӑна атьсем пулӑшрӗҫ, Карпов Валера драмтеатрта, унсӑр пуҫне Валерий Николаевич Яковлев хӑй те питӗ нумай вӑй хучӗ тейӗпӗр ҫак пьеса ҫине ӗнтӗ. Пӗрле ларса нумай калаҫрӑмӑр, редакцировать турӑмӑр пӗрле пӗр унпа. Ҫак пьеса тӗшшине тупса майлаштарма ҫав пулӑшрӗ, ҫавӑ та питӗ лайӑх вӑл енӗпе. Ман пӗлес килет, критиксем мӗнлерех ҫакна йышӑнчӗҫ тата вот вӑрҫӑ ветеранӗсем? Тӗрӗссипе илсен паянхи кун пирӗн критиксем. Шел пулин те, драма мӗне пьесӑсене критиклекен ун пек Кирилл Кириллов пеккисем ҫук. Ҫавӑнпа та анлӑн критикленӗ тесе каламастӑп. А пӗтӗмӗшле илсессӗн, вот афганецсем, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш спектакле пырса пӑхнӑ афганецсем, унта орденоносцсем те пурччӗ, вӗсем хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Ну, паллах, хирӗҫлекенсем те пулчӗҫ. Ну, эпир кӗтнӗ Иван Иванович Иванов режиссер ҫак спектаклӗн. Эпир унпа пӗрремӗш спектакль тухсассӑнах хирӗҫлекенсем пулаҫҫӗ пуль терӗмӗр. Анчах та виҫҫӗмӗш спектакль тухнӑ хыҫҫӑн хирӗҫлекенсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӑрҫа пӗр енле пӑхма ҫук, кашни хӑйне майлӑ йышӑнать. Паллах, малтан эпир ҫак ҫынсемпе хирӗҫ тухрӑмӑр, калаҫма пӑхрӑмӑр. Уйрӑмах ҫак юлашки спектакль хыҫҫӑн театр умӗнче хӗрӳ калаҫу пулчӗ пирӗн журналистсемпе пӗрле, ҫак ҫынсемпе. Калаҫнӑ тӑк пӗр япалаланса илтӗмӗр. Калаҫса ҫӗнтерме ҫук. Мӗншӗн тесен ку пьесӑра кашни хӑйне курать. Автор, писатель, драматург, если енчен те кирлӗ мар негативно тепӗр япаласене ҫырса парать пулсассӑн, вӑл ҫав ӗҫсем патне хӑй питӗ кӑмӑллине пӗлтермест. Ҫав япалапа, ҫав мелпе автор пурнӑҫ тискерлӗхне, пурнӑҫ сиенлӗхне кӑтартса пама тӑрӑшать. Вӑл ҫав япала пур. Петӗр йӑнӑшӗпе Петӗр йӑнӑшне курса эпир тӗрлӗ енлӗ ситуаци пурнӑҫра пулса курнӑ ситуацисене хаклама вӗренетпӗр. Ҫав япала пур. Ҫавӑнпа та тепри Павӑла курать кунта. Павӑлпа старшина взвод вилеҫҫӗ унта капкӑна ҫакланса разведмансемпе десантниксем малтанхи вариантра ӗнтӗ. Халь десантниксем калать, кирлӗ мар пире ун пек пьеса теҫҫӗ. Ҫак пурте мар. Десантниксем пӗрремӗш премьерӑра пулса вӗсем. Ну, пирӗн пур ҫавӑн пек ҫынсем, хирӗҫлекенсем те. Ну, килӗшрӗмӗр десант формисене мӗнсен илсе пӑрахрӑмӑр. Вӗсем унпа та ҫырлахмарӗҫ. Мӗнле калаҫҫӗ, мӗне пӳрнене парсассӑн алла ҫыртса илеҫҫӗ тесе. Вара вӗсем каллех министерствӑна тухрӗҫ, культура министерне патне ҫырупа тухнӑ. Вара ҫав ҫырупа хальхи пьесӑна пачах хуптарасшӑн пулнӑ вӗсем. Афганистанра пирӗн наркӑмӑш пулман теҫҫӗ мана калаҫҫӗ. Каҫар та теп, Афганистан паянхи кун та наркӑмӑш ҫӑлкуҫӗ. Пӗтӗм тӗнче кӗрлет ҫавӑн пирки. Тӗнче кӗрлет паянхи кун. Пирӗн вӑхӑтра та вӑл тӑп-тулли пулнӑ. Е кам каҫҫинчен йӑтса килнисем те пулнӑ. 88-89 ҫулсенче ҫавӑн пек лару-тӑру пулчӗ. Хаҫатсенче пӗтӗм Совет Союзӗн чухне кӗрлет. Кунта Совет Союзӗнче пилӗк офицера тытса ҫак мӗн груз 200 теҫҫӗ ӗнтӗ ҫав мӗн цинковый тупӑксемпе Союза куҫарнӑ мӗнсем ситуацисем, случайсем пулса ӗнтӗ. Унта ҫав япалана кӗртрӗм. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑрҫӑ тискерлӗхне кӑтартасшӑнччӗ. Вӑрҫӑ вӑл никама та ырӑ тумасть. Мана ӗнентересшӗн пулчӗҫ каччӑсем, мана ыйту сана мӗн турӗ Афганистан теҫҫӗ. А калам, мӗн пачӗ сире ыррине? Ну, вӗсене ӗнтӗ халь ӑнлантӑр, халь вӗсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗсене чап панӑ. Вӗсем чаплӑ, вӗсем халь паттӑрсем, вӗсем геройсем, вӗсем шкулсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, ҫав паттӑрлӑх ҫинчен калаҫса ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартаҫҫӗ. Эпӗ хама паттӑр тесе шутламастӑп. Мӗншӗн тесен, та, тӗрӗсех, атьсене пӗр нумай ҫухатрӑмӑр унта. Маншӑн вӑл ырату кӑна Афганистан. Ҫавӑнпа та ҫав Афганистан тискерлӗхне кӑтартса пама ӗнтӗ эп ӑна тӗрлӗ енлӗн сӑнласа пама тӑрӑшрӑм. Мӗншӗн тесен, унта наркӑмӑшсем те пулнӑ, сутӑнчӑксем те пулнӑ, унта паттӑрсем те пулнӑ. Пӗрремӗш пайӗнче унта Вавилов хӑйне гранатӑпа ҫурать. Ӑна курмаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем кураҫҫӗ начаррине кӑна. Эсир тет, антигерой герой туса панӑ пире валли теҫҫӗ. Антигерой та герой. Ун йӑнӑшӗсем ҫинче ҫын пурнӑҫне пурнӑҫра пурӑнма вӗренет. Ун пек йӑнӑшсем тума вӗренет. Кунта сӑнарласа пӑхсассӑн асӑрхӑр, мӗне хакӗ мӗне? Вот Петӗрӗн сутӑнчӑк хакӗ, мӗне йӑнӑшнӑ хакӗ чи таса ҫынна вӗлерет кайран. Амӑшӗ вилет. Айӑпсӑр таса ҫын. Пӗрремӗш варианчӗ ҫавӑн пекчӗ пирӗн. Вот унтан тискерри мӗн пур? Тата калаҫҫӗ кунта мана, вот ӑна вӗлермеллеччӗ пирӗн теҫҫӗ. Ну, халь ку вариантсенчен ҫавӑн пекрех турӑмӑр. Анчах та вилӗм ҫӑмӑл япала. Хӑвӑн йӑнӑшна чунра йӑтса ҫӳрени пӗрремӗш йӑнӑш турӗ вӑл унта. Иккӗмӗш йӑнӑш амӑшне вӗлерчӗҫ вӗсем. Чунра йӑтса ҫӳренинчен ҫав япала тискерри хӑрушши ним те ҫук пуль тетӗп. Эп ҫавӑнпа хамӑн пьесӑна малтанхи вариантне ҫавӑн пек вариантпа пӗтертӗм. Тӗрӗссипе илсессӗн. Ну, калап, кама-тӑр килӗшмест. Унтас пур ӗнтӗ. Вот халь, шел пулин те, пьесӑран, пьесӑна касса вакларӗҫ. Халь унта кӗскетрӗҫ, касса вакларӗҫ. Афганистан сӑмах пачах ҫук унта. Афганистан паттӑрӗсем пур. Кавычкӑра илеп ку сӑмаха эп. Паттӑрӗсем пур пирӗн Чӑваш Республикӑра. Амӑш ачисене салтакран кӗтсе илеймен амӑшсем те ҫук. Ун ҫав амӑшсен сӑмахӗсем янӑраҫҫӗ ҫак пьесӑра. Вӗсем те ҫук. Афганистанра ҫапӑҫакан салтаксем те ҫук пирӗн халь. Тавтапуҫ, сире, Анатолий Дмитриевич, пирӗн пата паян килме май тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр.